By choice of the delegates, your provincial leader is Solim Msimanga. Unyuliwe kwakhona njengenkokheli ye-DA kwiphondo laseGauteng uSoli Msimanga. Inenkinga isikamkoko ebaleni esiphuma yonke inhlobo ongayicabanga. Lekwabakhona imvula nje kwaqhuma nepayipi ngasemkhosheni. Yonke eqhamuka komakhelwane iza kumina. Baphalaze imbilini yabo yokuhanjiswa kakuhle kweenkonzo engakumbi ingxaki yamanzi kusodolophu waseThekwini abahlali baseFolweni KwaZulu-Natal. All what we are asking for you on behalf of 60 million South Africans, bring it back. Bathendlela ntle abalandeli kwiqela lamabhokobhoko kwisikhululo senqwelomoya iOR Tambo. Namkele kwakhona kwiindaba zethu ngokuhlwanje njengesiqhelwa ndamba indodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Umnumzana Soli Msimanga wohlule lowo ebequbisana naye umnumzana Khume Ramulifo ngethuba esonyulwa kwakho njengenkokheli ye-DA kwiphondo laseGauteng. Lokamsimanga uthi ukukhokelela iqela kweli phondo soze kube lula wathi ememelela intsebenziswano kumalungu eliqela engakumbi kunyulo luzayo likazwelonke. Isuke yahlala ngalentsasa inkomfa yonyulo ye-DA yephondo laseGauteng nebibanjelwe Boksburg kwimpumarandi. Ngabathunywa baqikelelwa kwiwaka nabaphuma mbombo zone zeliphondo ebebengungele ukuya konyula inkokheli ezintsha zeliqela zephondo. Umnumzana Soli Msimanga ungene ehamba yedwa ebhantini engena kwakho ityeli lesibini njengenkokheli yeliqela kweli phondo ebetha lowo ebequbisana naye umnumzana Khume Ramulifo kwesi sikhundla. Leading Gauteng government will require political acumen, will require management skills, will require communication skills, will require analytical skills and foresight to ensure success. Ukanti usihlalo webhunga eliphezulu le-DA unkosikazi Helen Zille uthi ikamva leli lizwe liphakathi kwe-DA ne-EFF walebela ngelithi i-ANC kuphelile ngayo kwaye ayisazazi nokuba imele ntoni na. In this election it may be blue versus yellow. That's what it is in this election. But let me tell you something. It won't be long. It won't be long before the choice is between blue and red. Ukanti inkokheli yeliqela umnumzana John Steenhuisen nayo ikhwela izehlela kwiqela elilawulayo i-ANC elityhola ngokoyisakala ukulawula kweli phondo. The end of the ANC in Gauteng cannot come a moment too soon. Looking back, this province was once the beating heart of the South African economy. This was once the industrial powerhouse of Africa. Lo kaSteenhuisen ukavakalise ukuba onke amaqela ezopolitiko ayinxalenye ye-Moonshot Pact aza kubamba ingqungquthela kazwelonke apha eGauteng kwiveki ezayo. Abile soma amapolisa kwiphondo laKwaZulu-Natal akhangela abarhanelwa abane abatyholwa ngokudubula abulala abantu abathandathu kubusuku bayizolo eMlazi. Abarhanelwa abathathu bayaziwa ngamapolisa yaye kutyholwa ngelithi omnye wabarhanelwa unelinye ityala elikumila kunje. Kungoku nje amapolisa azinike iiyure ezingama-72 ukufumana abamba abarhanelwa ekudizwe kuba bavulele ngerhuluwa kumalunga 4 osapho ngaphambi kokugqithela komnye umzi apho badubule babulala abantu ababini owesithathu. Uchache sibhedlele. Sebe labeenkonzo zikaxakeka kwisixeko saseTshwane libhaqe imizimba emithathu yamadoda aphulukene nobomi ngethuba edilikelwa ngumsele ebebesebenza kuwo elungisa imibhobho ehambisa ilindle. Esi siganeko senzeke eCapital Park ePitoli izolo. Intatheli yethu Zola Sholwana usenzelele ngxelo. Kusweleke abasebenzi abathathu ekudizwe ukuba bebelungisa umbhobho welindle ngethuba bedilikelwa ngumnxuma bebesebenza kuwo. When I saw the pro shields, I thought that maybe a thief entered the house or something like that.
But then I saw lot of people and heard some crying without knowing what's actually happening. Injiniyeli ebeyinxalenye yabasebenzi ithi bawalandele onke amanyathelo okhuseleko kwaye umhlaba ubuzinzile. We evaluated it and it was stable to us, but then for us for precaution wise, we had to show it to prevent such a thing from happening. Abenkonzo zikaxakeka kwisixeko saseTshwane bachaze indlela abasokolwe ngayo ukuhlangula amaxhoba. Emergency services brought in structural collapse or trench collapse equipment and conducted an assessment to see if it was safe to bring in our personnel to try to recover the bodies. The trench was steep, so as such we could not immediately send in our personnel there. Towards 5 o'clock in the morning, the first body was recovered. Just after 5:30, the second body was then recovered. Around 6:20 or so, we then recovered the third body. Ukanti intsapho zamaxhoba zifumanekile yaye amapolisa aqhuba uphando ngesisiganeko. Ndinguzola Sholwana weendaba zethu kuchannel 163 oziphathela Newsroom Africa ePitoli. Baphalaze imbilini yabo kusodolophu waseThekwini abahlali belokishi yaseFolweni namhlanje ngethuba kubanjwe imbizo yokuphulaphula izikhalazo zoluntu. Abahlali bakhale ngakumbi ngengxaki yamanzi nabathe ukusukela ngomnyaka ka-2012 bengenamanzi kwanelindle eliqaphuka mihla le. Ngelixa ePotchefstroom usekela mphathiswa wamapolisa umnumzana Castle Mathale ephulaphule izikhalazo zabahlali kwimbizo yokuqwalasela udushe olusekelezelwe kwisini nokubulawa kwabasetyhini. Bebetshintshiselana ngomboko abahlali baseFolweni kwiphondo laKwaZulu-Natal bechaza izikhalo zabo kusodolophu waseThekwini ohambelele indawo kwimbizo. Nginenkinga yesitamkoko ebaleni esiphuma yonke inhlobo ongayicabanga. Le kwabakhona imvula nje kwaqhuma nepayipi ngasemkhosheni. Yonke eqhamuka komakhelwane iza kumina. Isicelo sami bekuwukuthi makuthi saqhubeka inkinga yamanzi abakwazi ukubambisana nokhansela kube khona imoto ezoba special ezohambisela abantu abadisable nabantu abadala emakhaya amanzi. In terms of lento yamanzi siyafisa in terms of presentation lekagesi si-implementeke lezo zinto. Usodolophu ke umnumzana Mxolisi Khawunda negqiza leofisi yakhe baphulaphule izikhalo zabahlali batsho bethembisa ngokuthabatha amanyathelo azakuza nesisombululo. Enye into edala ukuthi amanzi angeneli noma abuya ngafinyeleli kahle ugesi umnqamuka kagesi kwamandla kagesi. Sikhiphileke imali sithenga ama generator kodwa iiphefmanzi zethu ngendlela eyiningi ngayo eThekwini asikayiqedi zonke ukufaka ama generator. Kusenjalo usekela mphathiswa wamapolisa umnumzana Castle Mathale negqiza lebutho lesipolisa babe nembizo noluntu lwasePotchefstroom kwiphondo lomntla-ntshona kuphathelene nodusho olusekelezwe kwisini nokubulawa kwabasetyhini. We always learn when we listen to you because you tell us things that we don't see because you see them, you experience them, you hear them. Kambe abahlali bavume ngazwinye ukuba ulwaphulomthetho olugqumayo ngamandla ePotchefstroom lusekelezwe kwisini nakukusetyenziswa kweziyobisi. Ulwaphulomthetho aluxhaphakanga. Eyona nto ixhaphakileyo ngootata ababetha oomama xa besele utywala. Umathale uthe ukuza kwabo apha asiyondlela yabo yokugaya inkxaso yolonyulo njengoko sijongise imibombo kulonyulo likazwelonke kunyaka uzayo. Kanti ke abantu baphefumle ngelinqaku lethu langaphambili lamadoda amathathu nawelwe ngumsele ngethu befaka imibhobho eCapital Park ePitoli. Umsakazi ngiyakhala ngalabo nkontrakt laba ngoba uma beqasha lemshini emkhulu ezothi 30,000 ukwemba leya ndawo babona ukuthi hayi bazowesta imali bathatha abantu bamembise nge9,000 bewu3 uthola ukuthi bathola imali encane kakhulu abahambe bafuna imshini emkhulu. Sekhe ndaphulukana nesihlobo sami kwisiganeko sikumila kunjena abahlole kanti into lomsebenzi wabo
ingathi impilo yabantu nokukhuseleka kwabo izamva kunemali kule mihla siphila kuyo. Sicela ke laba abenza ama-risk assessment nabo aba-health and safe beyibona abantu abaphenywayo ngoba bekumele bayibheke ingozi ingakenzeki ukuthi le mgodi lowo ungenzeka udilike. Le meko icacisa elubala ukubana ezi khampani ezisebenzayo azinazo izinto kuthiwa zi-safety rep, abantu abajongene nokhuseleko, abantu abaqabajonga uba le ndawo kusetyenzwa kuyo ikhuselekile noba ikhuselekanga. Kungumsebenzi wamasipala okanye kungumsebenzi wama-safety officers uqinisekisa ukuthi ke wonke umuntu usebenza ngaphansi kwendawo ephephile, ngaphansi kwendawo elungele ukusebenza abantu. Sithuthuza kakhulu emndenini ethintekile, siyacela igama njengalezi zingandi ngoba ngempela into enganqandeka le. Sithi ngxe msasazi kwiintsapho ezithe zaphulukana nalamalungu ingayi imiphefumulo yabo ingaphumla ngoxolo. Ofanele uthwala uxanduva ngokudilika kwala mgodi makathalise uxanduva. Avileke idahla kuva uthi yakhwanqisa le ntlekele ngoba bencinga umhlaba uyahlolwa phambi kokuba usetyenzwe ukhusela iziganeko ezikumila kunje ekubeni zenzeke. Ugama oluswazi uthi izigameko ezifuze lezi yinto enganqandeka uma umasipala ungaqinisekisa ukuthi izindawo abantu abasebenzela kuzo ziphephile iduduzeke imindeni ethintekile. X-Men Mlingo Xaba uthi msasi kunzima makuhlolwe indawo xa kuzosebenza abantu hayi lento sekube ngathi yimali ebalulekileyo kunempilo zethu. Please bukele ngaphefumula kwimixholo yethu sebenzisele nombolo kaWhatsApp nengu 071 670 2548. Namhlanje ubukumkani besizwe samaZulu busingathe umcimbi wesintu wokuhlanjwa kwabantu babesondele kwikumkanikazi ngethuba ingaphilanga de yakhothama. Lo mcimbi wenziwa ngelixa apho sele kudlule isithuba seminyaka emibini yathi yakhothama ikumkanikazi uMantfombi Dlamini Zulu ngonyaka ka-2021. Indlu yasebukhosini ivakalise umbulelo ngesidima urhulumente wephondo laseGauteng awawusingatha ngawo umsebenzi wekumkanikazi nanjengokuba wasulekela kwiphondo laseGauteng benza amalungiselelo okumbuyisela ekhaya kwiphondo laKwaZulu-Natal. Kungoko beyinxalenye yalo msebenzi wanamhlanje. Bayede sizohlanjululwa njengoba sekuchaze ukuthi akuhlanjululwa abantu kodwa kuhlanjulwa iofisi, kuhlanjulwa urhulumente wonke waseGauteng. Kwintetho yakhe ikumkani isizwe samaZulu ibulele inkxaso abayifumanayo kwanendlela uNkosi Mangosuthu Buthelezi ayixhase ngayo le ndlu yobukhosi. Indlukazi njengoba ifihlwe la ekhaya namhlanje umoya wayo ukhululeke kakhulu kunayizolo, okusho ukuthi nathi sikhululekile ngoba akumele sikhohlwe ukuthi indlovukazi yahlala esihlalweni yasibamba isihlalo. Ngiyambonga kakhulu undunankulu kaZulu umntwana wakwaPhindangene ukuthi ukwazile eminyakeni akuyo ukuthi alimele iqiniso kunzima. Ukanti ukumkani misizulu kwabongeza insebenziswano nobambiswano kule ndlu yasebukhosini. Bebephume ngobuninzi abalandeli bamabhokobhoko kuya kuthi indlelantle kweliqela kwisikhululo senqwelomoya i-OR Tambo njengoko lisingise eFrance ukuyakhusela indebe yalo yomhlaba yombhoxo nezaqala kwinyanga ezayo. Kapteni weliqela uSiya Kolisi ubathembisile abemi beli kuba eliqela soze libaphoxe kwaye liza kuyikhusela ngempumelelo indebe yehlabathi. Ibingumbono omxesibe abantu bephume ngonina bezokuthi indlelantle kwiqela lamabhokobhoko nelijolise imibombo kwelaseFrance kwindebe yehlabathi. Umphathiswa wezemidlalo nenkcubeko kweli umnumzana Zizi kodwa naye ebekho buqu ezokunika inkuthazo kula makhwenkwe asekhaya. You all represent the aspirations of 60 million South Africans. All what we are asking for you on behalf of 60 million South Africans, bring it back. Ukapteni weliqela uSiya Kolisi ubambe ngazibini kubemi beli ngenkxaso yabo engagungqiyo watsho ethembisa ukuba baza kuyikhusela ngempumelelo le ndebe. We will put everything in our powers and we will work as hard as we can to defend the trophy because we know you expect the best from us. So we say thank you and yeah, we'll see you
We will see you that side. If you're not there, please send videos, send words of encouragement. And whatever you're going through this side, we're thinking of you and we'll play as hard as we can to make your Saturdays lekkers. And wear your jerseys on Fridays. Thank you. Ibingumdudo kamaphasa ke kumnandi kukuhle kumbejembeje kunjeya abalandeli beliqela bephume ngonina nabo bezokunika inkuthazo kumaqhawe abo. This cup belongs to us. You know we are the defending champions. So Springbok, go make us proud. We just want to see the boys and send them off and wish them well for the World Cup. Ukanti kwezebhola ekhatywayo iMamelodi Sundowns idlulela kwi-semi-finals zendebe MTN 8 emva kokubetha iMoro kaSwallows ngenqaku elinye eqandeni kwibala iLucas Moripe ngalemva kwemini. Kanti ke ukhona omnye umdlalo oqhubayo we-MTN 8 sithetha nje phakathi kwe-Orlando Pirates neSikhukhune United eGauteng. Masike sithi tsixata kulo mdlalo sijonge kuba kwenzeka ntoni kuzakuthika ngoku. Guess how big the scoreline could still get now. Indeed. Because there's such a lot of time left. This is now by the most goals that Pirates have scored against Sekhukhune. They've previously never scored more than 2 against Sekhukhune. Their biggest win before this was a 2-1 win. But so this is their biggest win over Sekhukhune. And it's going to be easy pickings for the keeper. Now, Maswangangi. Relebohile Mofokeng. Not enough behind that one to travel Badra. I think also he saw himself trying to get into the goal-scoring board as well, but you could see the run that Saleng made. I thought there was a clever passing Mofokeng, that is, it could have actually just laid on the path of Saleng that is making a run inside, because I think Sekhukhune were having problems defending with 4. Now they're having 3 at their back, so you can imagine those speedy runs that Saleng will be able to make. So they need to, if they want to continue with the scoring form and put more numbers on the board, they need to play those balls as quickly as possible going forward. Now, here's the man who's just come on, Masia. Laying it back to Weber. Switching it play. Can he get... I know there's 25 minutes still to play in this game, but even a goal now just seems nothing more than a consolation. I don't see a way back from 4. Tabile Makapela selengqangile neMozulu. Koske mamqwathi apho ezindabeni ndiyakubulisa kaloku mzonzu nekhaya ndikwamkela kaloku koyam ke idesika yeMozulu mna igama lam ndinguthabile umamvelasi umamthembu wakwamakhapela bethuna masijonge nansi kaloku iMozulu. Naloku iphondo phaya eMpuma Koloni Monti ngo-20 degrees osibekele kakhulu nje yonke intseni yangomso, kanti kwasemini kwakweli phondo linye phaya eGqeberha lishumi nje likhatshwa sisibhozo elisasibekele kakhulu nje yonke intsasa. Majonge mbukeloma apho ekhaya phako Free State eBloemfontein ngamashumi nje mabini ekhatshwa sisine exole kamandi futhi yonke nje intseni yangomso, naphaya ke emva kwedina lapha kuSasolburg neziphaluka ngamashumi nje mabini anesine. Hamba nami mzonzu ujonge phaya ephondo eGauteng eJohannesburg ngamashumi mabini nje kuphela axonge kamandi kuzole kamandi yonke nje iva komini yangomso, naphaya kwakhona futhi eVereeniging ku-24 degrees. Ukanti imeko yabo bona phaya kwaZulu Natal eThekwini ngamashumi mabini nje anesine limyolo lonke nje lazulu phaya imini ngomso, ngoRhatya phaya kwaZulu eMgungundlovu ku-30 degrees akabi kwahlaba. Ukanti imeko yabo bona phaya eLimpopo ePhalaburwa ngamashumi mabini nje anesixhenxe kucoke kamandi nembukelo kwasekuseni ngomso, kanti emini kwaphaya ephondweni futhi ePulukwane ngo-24 degrees. Ukanti ke bona phaya ke ephondweni eMpumalanga eMbombela ngamashumi nje mabini anesixhenxe kumyolo kwakhona kwasekuseni ngomso, phaa ngoRhatya futhi kwalapha eMpumalanga eSekhunda neziphaluka ngamashumi nje mabini ekhatshwa sisibini. Bona phaya ke eNorthwest koMahikeng ngamashumi mabini nje anesithandathu lizole kamandi futhi lonke izulu phaya kwasemini ngomso, phaya kankashuka futhi zihamba nemini yabo phaya eRustenburg ngamashumi mabini nje ekhatshwa sesasihlanu.
yenje nje ke emzonzini imeko yophaya eNorthern Cape koKimberley ngamashumi nje anesixhenxe lizo lakamandi nje elazulu kwayo nemini yabo ngomso kwasekuseni ngomso ngorhatya kanti phako Appington ku-24 degrees. Ukanti imeko yenje nje phaya entshona koloni Kapa lishumi nje nesihlanu kusebele kakhulu phaya yonke imini ngomso kanti xa siqukubele bethina imozulu phaya ngeGeorge ku-14 degrees ongabi kwahlaba. Ukangako kweyam idesika yemozulu mna ndithanda kangaka xesha lemyoli. Ungazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu leYouTube @Iindaba Zethu 163 kamnandi mawethu.